Bon, on va reprendre notre lecture. Ce poète de l'infini, qui trace les mots et récite ses flammes, ce poète vagabond de silence, notre très cher Christian Diodon. Merci pour ces paroles qui me vont droit au cœur. Ce sont des mots qui m'ont beaucoup touché et je vous remercie beaucoup aussi pour votre accueil. Et je remercie aussi au passage Jamila Vita, grâce à qui je suis ici, à Safi. Et pour cela, je vais peut-être dire un poème que je vais dédicacer à la ville de Safi. C'est le premier poème que j'ai écrit moi-même et que j'ai dit, parce que habituellement, j'aime dire beaucoup la poésie qui n'est pas la mienne. Parce que je suis comédien et la poésie, c'est ma nourriture. Alors, à force de manger de la poésie, eh bien, je suis aussi, moi, devenu quelqu'un qui écrit la poésie et qui a un souci profond de justement la magie qu'elle peut permettre des rencontres, et notamment celle d'aujourd'hui. Alors voilà ce premier poème, qui est assez ancien. Pour Safi. Au-delà des collines se désagrège une légende. Quelques oripeaux flamands. La sorcellerie du mensonge entretient le mystère. Il est une nuit plus impatiente, un jour plus enfantin, un crépuscule cher de l'aube, une montée souterraine de toutes les forces qu'engendre la lumière. J'habite un bras qui me sert d'éperon. Nous allons, inconscients, à la recherche de l'imaginaire. Le bleu des collines est prétexte à une effusion de sang. Le torrent qui exerce sa musique croit voir monter la beauté lorsque nous passons nos mains sur son squelette désarticulé. Les voiles noirs du Capricorne nous apparaîtront sous un joug sans cécité. L'invisible au voile pur nous dévoilera sa présence par une étrangère. J'habite une étrangère. Je crois voir monter la beauté par ses yeux clairs. Et cette étrangère, pour moi, c'est Safi. Alors, comme je disais, je suis un passeur de poèmes. Maintenant, je suis aussi parfois un messager entre les poètes. J'aime faire connaître les poètes que j'ai rencontrés dans ma quête. Et là, je vais vous dire un poème de Robert Desnos, qui pour moi est dans l'actualité encore, parce que la poésie, justement, est éternelle. Et elle ne vieillit pas, justement, c'est ce qui fait qu'on peut dire des poètes anciens. Comme Robert Desnos, d'ailleurs, qui n'est pas si ancien que ça. Il n'était pas une fois un beau château au centre d'un désert. Nul ne tentait d'en franchir l'accès. Dans un bassin, il nageait une sirène. Il n'était pas une fois, ou plutôt si, il était une fois, il est encore, au centre du désert, derrière les hauts murs, une sirène nageant dans un bassin. Solitude, silence, eau sans clapotis.
Rien ne viendra-t-il troubler la nage régulière de la sirène? C'est elle, immuable, qui nécessite le mouvement des aiguilles sur les cadrans. C'est elle qui règne sur la respiration, sur celle des amants et celle des dormeurs, sur celle de celui qui aime, sur celle de celui qui rêve, sur celle de l'amante éperdue. Et voici que l'orage se lève dans son uniforme d'encaisseur, enjambe l'horizon, se brise au monde, et dans la splendeur de l'arc-en-ciel, se dérobe en un fleuve odorant, se brise au pile du prisme des couleurs. Sur la campagne, agenouillée, dans ce fleuve au bon parfum, voici que nage la sirène, immense dans le ciel à marée basse. Elle passe au-dessus des champs, au-dessus des villes. L'éclat de ses écailles est celui de l'éclair. Sa queue d'un mouvement lent balaie les nuages. Le paysage retourne au soleil et la sirène à son pays lointain. Tout cela peut se voir quand l'orage gronde, quand il s'enfuit sous l'arc-en-ciel. Mais il est d'autres orages, il est des paysages du cœur, il est d'autres sirènes. Encore un petit, mais alors là, 2 mois, récemment, dans un ouvrage qui va paraître le mois prochain, malheureusement, je ne l'ai pas avec moi, et qui s'intitule « Cœur satellite ». Suspense. Nulle image au miroir endormi. Le passé déploie ses gerbes de fleurs éteintes aux couleurs d'épices. Le fil de l'écriture traverse le vide à travers la nuit. Les trouvères trouvent les mots des vents amers. Vent du sud, dans la chevelure blonde de l'onde. La beauté nue s'allonge dans le hamac de lèvres envoûtantes. Je regarde le ciel. Un oiseau le submerge. Subitus calor. Grande porte ouverte bleue. Bleu sur lequel le pied prend appui. Sandales ailées pour l'accès à un feu nouveau. Langue d'artistes de caniveaux stellaires. Ils savent reprendre la formule qui fait des bulles dans les cerveaux. Voix des rocs et des ruisseaux, chants d'oranges et de vignes, grondements dans les tombeaux, vibrations et signes. La hauteur n'est pas dans l'abîme, la poussière est sur le manteau. Légère, l'enclume dans le vide. Mystère, derrière les vantaux. Apolline erre dans son château. Au bord du vide, le poète emplit sa cruche, pleine de vacuité. Un désert de sable l'entoure quand la récolte commence. Un écrit sur le sable n'est qu'un vain bavardage. Les dunes striées comme des pages vierges s'imprègnent de pattes d'oiseaux. Attisée de froideur, l'aube rouge réelle lèche le vent du nord. Voilà. Je pense que...